Nyob zoo sawv daws, ntawm no kuv yog Lis Koob Xyooj os. Kuv zoo siab uas tau los ntsib nej sawv daws nyob rau daim clip no. Kuv los no kuj yog kuv xav los hais ob peb lo lus thov txim rau npawg Ntaj Neeb thiab. Xws li uas nag hmo thaum sawv ntxov kuv sawv los ces kuv los pom uas npawg Ntaj Neeb tso ib qho clip tham pem txog uas kev ua noj ua haus ntawm cov Hmoob nyob rau sab tim Amelikas thiab cov Hmoob nyob rau sab tim Nplog no. Ces kuv tsis tas li ntawd los kuv lo lus muaj ib lo kuv yeej xav tias siab lawm, yog sawv daws nyeem ces yeej yog ib lo lus uas siab lawm. Lo lus ntawd yog kuv sau ua lus Nplog hais tias, npam Ntaj Neeb ơi, npam phim npaj, npam xua xaj, npam pom, npam muab lwb tiv, npam ua li ntawd na. Ces kuv sau li ntawd ces kuv kuj pom uas npawg Ntaj Neeb muab txhais ua lus Hmoob. Ces cov lus Nplog no mas yog muab txhais ua lus Hmoob no tej zaum tsis tshua zoo mloog lawm, tab sis yog hais ua lus Nplog ces ib yam peb cov neeg no ib yam. Ho tus Lis Koob Xyooj los mus rau Maiv Huam Hawj los mus rau Kawm Muas lawv peb tug no ces kuv mob tshaj plaws. Tab sis mas tsis ua li cas yom, qhov no yog nyob ntawm lawv txoj kev cem xwb. Xws li hnub no Lis Koob kuj tau ua ib qho video tuaj mus thov txim rau kuv Ntaj Neeb Yaj. Daim video no kuv kuj zoo nkaus ib tug tib neeg uas li sawv daws thiab, kuv kuj muaj qhov zoo muaj qhov tsis zoo, muaj qhov yuam kev muaj qhov ua yog, yog li ntawd lub sij hawm thiab tsis tas li ntawd los thov muab uas thov kom sawv daws zam txim pub rau kuv. Kuv yeej tseem yog tus qub, txawm hais tias tau ua li ntawd los kuv yeej tseem yog tus neeg qub, yeej tseem yuav kho kuv, yeej tseem yuav ua kom kuv zoo tshaj no. Kuv tsis tau tu siab rau leej twg na mog. Ib qho ntxiv, Ntaj Neeb, thov txim os, tsis tas li ntawd los thov txim rau uas sawv daws thiab uas kuv ua tshwm sim tej teeb meem no. Yog leej twg ho tsis nkag siab los yog leej twg ho xav nrog kuv tham txog tej teeb meem no, no ces kuj hu tau rau kuv na, kuv qheb siab lug nrog tham. Yog 28, kuv tus npawb xov tooj yog 28008253. Ua tsaug rau sawv daws uas tseem muab sij hawm los mloog kuv cov lus no na, ua tsaug ntau ntau. Sau ntaub sau ntawv cem luag li ntawd lawm, yuav tsum muaj ntsej muag, yuav tsum muaj peev xwm tuaj mus thov txim. Neb yuav tsum muab Lis Koob ua qauv xwb ces neb siv tau lawm na Kawm Muas thiab Maiv Huam. Hais ntau los ntshe yuav ntau rau qhov tias nej muab kuv cem sab dhau lawm, hais ntev los ntshe kuv yuav ntshav siab kuv yuav chim siab. Ces li no xwb peb mam li sib ntsib dua. Yam li kuv yog ib tug tsiaj xwb yom. Tab sis mas tsis ua li cas Lis Koob, koj puas xeeb yog ib tug txiv neej yawg lawm, koj puas xeeb sau tau cem tau kuv li ntawd? Koj puas xeeb tuaj mus ua ib clip video thov txim tau rau kuv hnub no? Kuv ntseeg hais tias koj yog ib tug txiv neej yawg tiag tiag. Thiab tsis ua li cas, kuv zam txim tau rau koj na Lis Koob na. Ntawm koj thiab kuv tsis muaj dab tsi lawm. Koj twb puas xeeb thov txim kuv lawm ces kuv zam txim tau rau koj. Ces ntawm koj thiab kuv wb ces tag li no xwb, tsis muaj teeb meem dab tsi lawm. Yog li